14,000 uko vyangana. Sinibaza ko hariho indorerezi nka twebwe nk'aba observateur twaba twarabigiye ko twese, ndetse no mu ishengero rya Katolika, idini, ntibarengeje hafi 2000 n'uturengako tuzi. Hariho n'abatakije, twibaza ko baba batarengeje 100,000. Kugeza ubu rero twatanguye kwegeranya aba observateurs bacu, hariho abamaze no kumanukana ama fiches, kandi hariho intonde z'aho twakoreye mu migwi y'ama CEPI twari twatanze no muri CECI. Vuba turabibereka, ariko twagira tubabwire yuko niba tutari aba mbere, turaba kabiri mu barungitse indorerezi nyinshi cyane. Kandi mwebwe muri n'abanyamakuru, murafise amatelefone y'abarongozi b'ama CEPI n'ama CECI n'urongoye CENI, mwomubaza muti: "Ibiharuro mfata kibanza mwebwe vy'aba observateurs ba ati bamaki bangana gute?" Hanyuma kandi abagiye baraja no ku ma bureau de vote no ku ma centre de vote, muri synergie yanyu, ndibaza yuko ku ma bureau de vote ni hake mutabonye rino shirahamwe MAC, kuko muri synergie mwaratanga kibiriraho abo abahari, baba bahari iwacu canke mpuzamakungu. Rero vuba turabaha ibiharuro twamaze kuronka na raporo iva muri Gitega. Urabona ko waratomboye ari hano, yaje uno munsi, na Burunga yaje uno munsi. Ikindi naco turagira tubamenyesha, intara ubu zaragutse, naho ari zitanu zegeranijwe. Ntimwibaze kwegeranya ama fiches kwari coroshe. Baranabona ko na CENI ko byayifashe iminsi 5 nk'uko amategeko abigenga. Rero tuzobitegura kandi tuzobitanga, kuko no muri partenariat tufitaniye na CENI tuzotanga na raporo y'amatora uko byagenze. Arakaza nyine, yaciye avuga ati: "Kandi hariho abidoga." Twagira tubamenyeshe abanyamakuru, namwebwe muri Abarundi nkatwe, nta yindi shusho mwambaye, muri Abarundi. Hidoga abafana ba Real na Barcelona b'Abarundi, kandi batanabazi, atanu aho bazohurira, abariko barahigana ibibanza nabo bigaragara kandi banabifisemo inyungu. Erega aba bitwa abakiranira ibyicaro bya politiki, ni ngombwa ko tumenya uko bitwa. Aba bariko barakiranira ibyicaro bya politike, inyungu. Rero haba kwidoga ncankundi, ni ibisanzwe, kuko hariho n'uwarabyiteze, hama agasanga ivyo ntibigenze uko yari agomba. Hama kandi kuva twikukira, amatora yamye arangwa n'abarushwa n'abarusha abandi. Ndibaza yuko ubu rero twaba twatanguye no gutera intambwe yo kwidoga, ariko ntihagire akaguma akajagari kaba. Hanyuma rero kandi ukwidogaga, abanyamakuru natwe ubwacu, aha ntimugitebe ko rwose umukino w'abavanye politiki uragoye. Hari ushobora kwidoga atariko aridoga, ariko arasaba. Hariho n'uwarushijwe azirikana ko azorushwa, ariko afise impamvu yari muri iyo cadence, kandi ugiye ibyina mu mutima wiwe akemera ibyavuyemo. Mugabo kubera ibi byari ibibanza bitangwa na twebwe, arashobora kwerekana yuko yari akomeye. Aha twotegenya gato kuko ushobora no kumusanga no mu kibanza kindi, kumbure arico ubuhinga iyi mvuga ariko aravuga uno munsi ko yibwe, ejo ukazotangara ariko avuga iyindi mvugo yo gushigikira abatsinze amatora. Rero tubiha umwanya, ariko kwidoga ni uburenganzira. Icyo udafitiye uburenganzira ni ukwidoga ugaca uhungabanya umutekano. Hanyuma kandi arakaza yabagije ati na Katolika hariho ikibazo ifise nayo nyene, yarabonye ibitagenze neza. Na rimwe bwe mubivuga ko je narabaye umunyamakuru, kirazira kuvuga uwundi atahari. N'iryo tegeko ryanyu iri ndarizi cane. Ahubwo twese twaraba observateur, twese twariko turarorera uko amatora agenda. Abanyamakuru rero nimwumva bamwe babivuga uku abandi bakabivuga ukundi, ntawovugira uwavuze ibi atari kumwe nawe. Haca hakorwa ico bita rero ibiganiro bizohuza abo bantu ari face à face. Aho niho nca nshobora guca mbaza ati je ko mfise amaso abiri kandi ari imbere, kumbura ushobora kuba wari ufise ane, ayandi abiri ari inyuma, ayo mwiruguje ntayo nabonye. Bwira mu ntungero sinishure kuri iki kibazo ca Katolika, uzoduhamagare twari twicaranye, kumbure bashobora kuba hari waratekeye ayandi maso w'ikinyabugingo, tuheza rero tukazovugana turi kumwe. Ni uku numva, mugabo mu bijyanye n'umwuga wo kumenyesha amakuru no kubaha agateka ka muntu, ntawigera avuga uwundi atariho, kandi murazi ko anamwitwarira. Rero Claude nawe wo kw'isanganiro mwagiye hose, iki nakibishuye. No mu baniganye ibyicaro ntabwo bari bose, kiretse ngira mu mugambwe utwara. Ariko mugabo uko twagiye tubona, hari n'aho twari turi tutabonye ko n'abamandataires b'iyi migambwe bari ku mabureaux de vote canke ku macentres de vote. Si hose, ariko tutabaye aba mbere turaba kabiri, havuye kumbure ngira ngo indorerezi canke inderetsi z'umugambwe utwara. Mbega ngo mwarabonye ko baharura? Twagira tubabwire maki twarungitse aba observateurs bacu twamaze kubigisha neza. Igikorwa c'amatora gitangurana n'iyugururwa ry'amatora, kikarangira igikorwa co guharura kirangiye. Hari n'abatashe isaha 4, hari n'abatashe saa 3, hari n'abatashe saa 1, hari n'abatashe saa 2. Twarakurikiranye igikorwa co guharura kuva batora barangize. Ariko ico twabonye, ntibahereje rimwe. Mwaranabibonye namwe ko hariho akanya batanze ko kubandanya gatoya. Ibyo twarabibonye. Hanyuma n'ikindi twabonye kuri rya liste additionnelle bajya 25 buri bureau de vote, twarabonye yuko aha mu gisagara ca Bujumbura, muri komine ya Mukaza, iyi liste nk'ahantu twaciye kuri centre de vote yo kuri Stella no kuri Atene, twarabonye yuko iyi liste yari yamaze no kuzura kare kugera imbere ya saa 6. Kubera iki? Hatoreye zirya nzego z'umutekano no kwivuna basi ari benshi cyane. Mbere twebwe twaranakiriye n'umusirikare yaje hafi nka saa 6 irenga, arabura asanga hose amalistes bajya 25 bamaze no kuzura. Ikindi naco, uko twagiye turabona yuko igituma tuvuga yuko twebwe twanabirabiye hafi cyane. Twarahuye n'aba observateurs baserukiye ibihugu vya Afurika, baserukiye EAC na CEG. Twarahuriyeyo n'abatari bake kandi twari kumwe, bamwe baharuye ariho turi. Rero Claude wo kuri Radiyo Isanganiro, twagira tubamenyeshe yuko twarakurikiranye vyose ingene vyari biri. Hanyuma nacishuriye hamwe ati: "Mbega hoho mwarabonye ko baharura ntakirishwe?" Hariho akabazo rero yagira avuge: abigenga n'abanyamigambwe baritoga kuri iki kibazo. Ni nacyo mwari murindiriye. Mbega mwakivuga iki ku bitoga b'abanyamigambwe n'abigenga? Aha ndabizi, inkuru yanyu ihagaze ngaha, nta kindi. Muvuga gute mwebwe nk'abakristo ku banyamigambwe n'abigenga bidoga cyangwa bo bemeza ko amatora atayemewe? Twebwe twarakurikiranye, arogomba ko muhumiriza neza, kuko namwebwe muri abanyamakuru. CNC yarabahaye ikarata ibemeza gukurikirana igikorwa c'amatora. Aha koko nta bimenyetso bimwe bimwe mwiboneye, na mwebwe mukabona muti turiko turakora umwuga wo kumenyesha amakuru, ntihagire uburenganywa? Ubu nta campagne igeze hariho abatana bahamagaye ngo murabe ivyo barimo. Jewe kuva amatora aba, ni ubwa mbere numvise ikintu bita cengetosi. Ni ukuvuga kutiyamamaza ku mugaragaro, ukiyamamaza uriko uracengetera, mu gihe iminsi 21 ari itangwa yo kwegeranya abantu. Ariko kubera sinzi, ntaco noronka ndabivugako, mugabo no gucengetera ngo kurafise impamvu, mwarabyiboneye namwe. Ikindi naco, hariho abatakaje amajwi ku kanyuma. Abanyamakuru benshi bari ngaha ni génération nshasha, hariho n'abatazi ibyabaye muri 93. Benshi usanga abatari bake ari abo kuva nko mu 2000 cyangwa mu 90 na hafi. Ni ukuvuga ko muri abantu baciye ubwenge, muri abantu bazi ibintu. Muri make, mbere y'uko amatora aba, twihaye umwanya ubaye amezi 5 yose yo kubwira abanyamigambwe abazokwitoza. Turababwira tuti: buri myaka 10 niyubare, ntimuzane ijambo na rimwe ryotuma urwaruka n'Abarundi basubira mu byabaye 2015. Ibyo abanyamakuru barabifise ku mateleviziyo yanyu, barabifise no mu maradiyo yanyu, niyo biri. Abanyamakuru, aba Barundi buno munsi, aba bariko baratora ni iyindi génération nshasha. Abasa bo muri 80 na sinabo muri 90 na, hariko hatora génération Android iciye ubwenge, ishobora kumva umuntu ariko aramubesha cyangwa ariko aramubwiza ukuri, hanyuma akihitiramo. Mbere washaka ni wa muntu bigoye kumenya azonyemera, ntazonyemera. Ubona ko akwemeye iyo baharuye, ugaca ubona amajwi ufise. Hariho rero abidoga, twagira tubamenyeshe yuko batakaje amajwi ku kanyuma. Burya kuvuga imigambi bivana: ndabivuga ryari, ndabivugira hehe, ndabivuga gute? Natwe muri make twariyumvire, turakeneye yuko aba bariganira ibyicaro barakeneye abandi bakoca babafasha gutegura imigambi yabo, bakagira na laboratoire imeze neza ikwiriye. Uri kuribaza nk'umuntu ariko ariyamamaza, namwe mwaravyumvise. Agatanga umugambi mu benegihugu, mu rwaruka mwebwe, agaca avuga gutya ngo: "Nka hamwe muntoye nkatsinda ano matora, icyo nzokora, umugambi wa mbere wihutirwa ni uguhamagara abakubise kudeta bose 2015, abatembagaje ubutegetsi n'abagize bijya byose, bace bataha." Muriyumvira esprit avyuye mu rwaruka muri ako kanya? Murumviriza ingene ibijyanye n'ubutungane amaze kubicishamo umurongo, camwiyumvira ababuze ababo muri iriya myaka, muri 2015. Mbe nta muntu hava aca afata ingingo yo kuvuga ati: "Uyu muntu ntadukwegere"? Uyu ni umugambi wo kugira bene gihugu ukeneye ko uzobaca imbere, utanguye kubwira wico uzokora kwa guhonyanga amategeko n'ubutungane. Uriteze ko umuntu aciye ubwenge, azi ibyabaye, wumva ko yoca aguhunda amatwi? Uyu ni uwa mbere. Ubundi nawe agaca aca imbere y'abantu. Nimwumvirize, amatora afata uburyo bwinshi cyane butagira ukuntu bungana. Agaca avuga ati: "Nta hamwe muntu yano matora nkayatsinda, umugambi uwa mbere ica mfuta ibyayavuyemo." Sinzi ko mwumva umuntu w'incabwenge, ariko yitaba amatora, hanyuma atorwe, aca afuta ibiyavuyemo yarabirimo. Umunyagihugu n'umuntu aciye ubwenge arashobora kwibaza: mbega guca bifuta, agafuta ishaka rya bene gihugu, azokoresha iyihe stratégie? Murabyumva? Ni uguhirika ibyayavuye, ni uguhirika inzego. Hazoca hari iki? Kandi agaca avuga ati: "Umugambi wa mbere nanjye ni mwantora, icya mbere ni uguca tugaruka muri transition." Sinzi ko mwumva yuko ivyo bintu ingene vyagiye biraba. Hanyuma ikindi naco, hariho n'abandi bibagira vuba. Twebwe muri make tuzofata umwanya wo kubaha, wo kubegera natwe, kuko hari ibyo tudatahura, ibyo tutamenya. Birakwiye ko bajyana n'ibihe. Hari ibyo tutumva. Tumva ko muri ino minsi iza tuzofata bano bantu, turegeranye nabo nyine, tuzoganire nabo. Abakandida batangwa bashyirwa imbere, bakabanza bakabigako neza. None nk'umugambi uri kuridoga bari bashyize imbere, twumvikane, nta n'imyaka 5 ihetse, bagaca bashyira imbere umuntu yatwemereye ko atsinze amatora azoduha inka ku nzu ku nzu. Agomba ko twumvikana, abanyamakuru bari ngaho, bagaca bashyira imbere uwavuze ko azotwubakira amaresitora ku ntara ku ntara, twese tujya tuyobora. Bagaca bashyira imbere umuntu yaduheze ko twubakira isoko nkuru ya Bujumbura muri 3 mois, agaca twubakira highway muri 5 mois. Eske numva ko hariho no kutabanza kureba ibyo bariko barabwira urwaruka rw'ubu n'abantu b'ubu baciye ubwenge?